Maaih deix mienh gorngv, zoux leiz-baaix oix zuqc hnangv naaiv zoux cingx zuqc, hnangv wuov zoux cingx zuqc, hnangv nor zoux dorngc, hnangv nor zoux dorngc. Yie maiv sienx hnangv naaic. Mbuo nyei Ziouv naaic hlo jiex maanc muotc nyei Ziouv. Mbuo nyei Ziouv oix mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv, maaih zien hnamv taaih ninh. Mbuo zoux zaaix deix mbiaauc deix naaic, ninh maiv funx naaic zuqc fai dorngc. Beiv mbuo nyei fu'jueiv wuov, fu'jueiv naaic mbuo zoux maaih deix zuqc maaih deix dorngc, mbuo yaac maiv funx ninh dorngc, baan ninh longc hnyouv zoux hnangv, baan ninh jienh hnangv. Hnangv naaiv yie kuinx meih mbuo lungh ndiev mienh muoz gorx-youz mbuo, sienx fim zaaix deix, mbiaauc deix, faaux deix, njiec deix naaiv, mbuo mv horpc zuqc dorh ninh mbuo daaih daanh, mv horpc zuqc dorh ninh mbuo daaih gorngv. Mbuo zien Tin-Hungh nyei leiz njaaux mbuo heuc mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc seix, nzengc qaqv. Oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Heuc mbuo oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Mienh zoux dorngc mbuo fai gorngv dorngc mbuo wuov, mbuo la'kuqv nqoi mv duqv jangx. Naaiv deix se Tin-Hungh nyei lingc. Heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yie buatc mienh mbuo dongh longc jienv jiex deix lingc mienh guangc kuaang, mv dauh daaih zoux, mv dauh daaih longc jienv, mv baac zorqv deix nyungc-nyungc fai-fiuv sic daaih benx longc jienv nyei sic. Naaiv yie buatc daaih hnangv Yesu hemx Faa^li^si Mienh nor, dorh mbuo ganh nyei buoqc zaangc nyei leiz daaih, liepc leiz daaih, gengx daaih fiou zoux duqv jienv haic. Mv baac Tin-Hungh nyei leiz njaaux heuc oix zuqc zoux nyei jauv mbuo guangc mv zoux. Ninh gorngv, Tin-Hungh heuc oix zuqc tongx nimc diex maac. Mbuo gorngv haaix nyungc horpc zuqc tengx diex maac nyei ga'naaiv naaic se benx fongc horc bun Tin-Hungh mi'aqv. Diex maac mv zuqc tengx aqv. Diex maac naaic longc jienv jiex Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc taaih ginx diex maac, tongx nimc diex maac, weic zuqc hiuv duqv maaih Tin-Hungh cingx daaih tongx nimc diex maac, cingx daaih hiuv duqv maaih Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh mbuo nyei m'zing mangc mv buatc. Ninh gorngv, mbuo mv taaih mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc nyei diex maac, mbuo hnangv nor haih taaih, haih gorngv taaih m'zing mangc mv buatc nyei Tin-Hungh? Naaic mbuo gorngv-baeqc hnangv. Mbuo ganh nyei diex maac mbuo zungv mangc piex mv taaih naaic hnangv nor taaih Tin-Hungh. Taaih diex maac naaiv se longc jienv haic. Se gorngv haaix dauh mv taaih ginx diex maac, mv hnamv diex maac naaic se maaih zuiz hlo haic, maaih zuiz zic duqv oix zuqc daic. Naaiv mv zaangc ganh nyungc nyei mienh gorngv, Yesu mienh se mv zuqc taaih ginx diex maac. Maaih deix gorngv, ninh mbuo zoux dorngc domh mienh liuz, domh mienh heuc lungh haaix ndau zaux, ninh mbuo biaux bieqc Yesu mingh duqv, O gorx-youz aac, yie tengx mbuo hnamv daaih naaiv deix jauv se zoux dorngc, weic zuqc Yesu se Tin-Hungh, Tin-Hungh dongh hlo jiex wuov dauh diex maac. Se gorngv meih zoux dorngc diex maac, diex maac heuc lungh heuc ndau zaux, meih heuc haaix nyungc lungh ndau haaix nyungc, naaic se gorngv taux Tin-Hungh, heuc Tin-Hungh. Se gorngv meih maiv lamh kaux, meih daaih gueic njiec tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz wuov nyungc aqv, Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz. Se gorngv meih zoux dorngc domh mienh liuz, mv jienv biaux daaih bieqc Tin-Hungh, bieqc Yesu biaux ndutv Tin-Hungh zioux nyei, wuov dauh diex maac zioux nyei zuiz naaic, se maiv zeiz biaux maiv ndutv. Oix zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc nyei zuiz se daaih ndutv hnangv. Hnangv naaiv yie maaih camv nyei oix gorngv, mv baac gorngv daaih yaac maiv tongx daapc, gorngv daaih yaac maaih deix zuqc maaih deix dorngc. La'guaih gorngv daaih naaiv bun mienh muoz haaix dauh haiz dongh yie gorngv daaih maiv benx longc wuov deix, tov guangc yie nyei zuiz. Yie maaih ziangh hoc aengx oix gorngv Tin-Hungh nyei jauv bun mienh muoz mbuo muangx. Naaiv yie tov dingc yietc naaiv.